Jal a hichan i lhun jeh un jong Pathen i thangvah uvin. Sun pha i peu Pathen i thangvah uve. Tuni sun hi, adang dang hon phat aman dinga chu agon u le hung ong khan kei kahung changin. Tuhin pung 1 lang hung hitan. Kakigel a chu tua phat kachan kit ni ni le chomcha hijongle pung makhai pung kah khat beh. Sei u te kana ti ti jeng kasei dada le pate tampi ni phul uvin. Point ni bouseh Pathen thu a, hiti hin insung khat hin akihoulimna nei u te ti chu kadeisah in. Tuni chu chu ibol diu ahin. Na, thudoh donbut ahilou le Pathen kom ti chu noi langa iboncha uva counseling a itou lou jeh u chun. Hung tou uvin iti le, naneo laiya holpoh jeh a pengthah kahi tai ti soh kei uvin. Hia chu kikou lut lal kei jong atamin. Achonse ho chu kham ho, khamthei ni ho bou noi langa khu tou dingin igel uvin. Hilanga noi langa akihil khu, counseling a kahil u khu ipi ham iti le. Tahsan cha khat hina mihing khat in a Pathen chu koi ham ahet teitei ngai ti thu chu kihil masapen ahi jeh a chu mi jouse kideisah ahin. Ahile mi jouse atou nom poi. Hichun tunin chomcha chulai muna hichong chu thudoh donbutna tobang chomcha cha jong ahile hilchetna ga anei u hitin, phat isao neilou jeh u chun, kakipan phat kahung chan hi langkhat na kagel le tuni hi adeh a nam lamkai ho khat phat kipe ahin, amahon boina nei jeh u chun phat amang thei tapon, ipau jong hi counseling bol a che hile kilom in, gollhang chapang lheh ta chu. Min akou dan hi ama jong hi, taona nin kop uvin atin, ama jong taopiu hitin, Pathen thusei a che ahi. Pathen aphat dan. Anei ho kipe be ding, aneilou ho kilahpeh ding ati. Akipe be ahitai. Hiche thusei ding ache ding um talou jeh a chu Pathen ama asol kit ahitai. Ha sol a solna dai tao diu ahi. Tuina kikoi dan. Kino cheng cheng a chung kikimang ahin, ipi hile. Hilai muna ding jouse hin phat na kihom tho jeh chun. Phat hi, kino tah tah a na kiman ahile, akiding jousen akigotna bang hi asei lhah lou ahin. Nikhat nia pang chu lunghang in ama din ni ni le khun program hi chul deh sak ahin. Damlou kha kan potdoh gon u le, ikham phat chun kan pudoh tapouvin. Hitia iman vang hin, ani asoh in alhum in, asoh in alhum in, akichang jou mong mong pon akidang in a, lungna chim in imang mong mong pouvin. Ani sia kitao a kikhop siat ta le kilom. Ilungthah bep siuva chu. Lasa ho jong kino, ana ana kachan ting an langa ho chang lou a phun jong um kit nalai. Ahita hi ti kihom tho jong aloupi behseh. Leiset a kalungdonna khat chu Pathen in mihing asem, khat cha cha kibang umlou a eisem jeh u jong Pathen kathangvah in. Tu chunga itaona program jong lungna chim lou beh mo jong taona lah lah kidang khat hi di chu. World record hi di chu. Nijang a val koima taokhomna nei um hih ve ta. Vannoi a eiho masapen ihi mai thei u. Hichong nikho khat le khang thusim a hung kiji di chu. Kuki nam mite ni hijat chu ana tao ve kiti. An ngol kihap dehset le nal di hi a. Ikilhah diu chu tuna khat na ngol ding jing na khat ta jing ngol le. An ngol ihi diu a ibol man lou ta chu. Kidang mong mong kagel in. Tua isopi pauvin, kol pauvin la asan, amasan jong asan. Gampam a mun dang a, hiche ipao hetlou vang a ve ho hin nasatah a kipa thu asei uve. Kei jong kol la sa dinga in tip tip jing u kajahcha jep ma le. Ache pa ho kijol phat in kating kha bibi a kan sa khom got kit hon lou. Angainom uvin, athao nom an ha sei u chu. Kakipah dan kangainom dan atiuvin, ama tua chu hung ding pa chu Kuki kol, kol Khongsai hi. Acha tung ka keini ni chan jong kihettona maicham kana sem hon ahi. Aluchang a kitom chu nalung u dong ding ahin, aluchang a pat jeh a kitom ahi. Hitia hi ithanom tah Pathen ivahchoi Pathen lunglhaina hi. Chule adeh in, inam sepai, inam lamkai ho chunga ikipan tung ka jou a sum hin tu an sim uva chu. Sepai sap a chu clear tah in sei uva. Nam sepai sap nu chu aseidoh kit lou chu chu holoi. Namal nehna di khat nu. Khat chu ahile sepai sap a khat chu ahile, ikom chauva inam sepai pu, ipu Zogam pa hi. Jong umlou. Leitol a khoili pon isun le, huina lhoh mang le, asit le le kicha jou lou. Imaicham u chu mi 10, 20 ahi jeh chu, khoili pon khat jong kicha doh jou lou. Hiche laitah chu lai tua natounau muna, tinin tu chunga tao phatna naphet u chu, hiche Pu Paojougam pan hung sahpeh. Damlou ho touna ding, anisan nunui a chu tou ra ham, ati ama, asei dan pa chu nalunghan dan tin am le. Anisan nunui a chu tou ra ham, ati a pona kei a chu chong sa chu. Hia chu nam sepai ho chunga chu seiphatna chu apha chu aphai ti di chu. Nam sepai ho Pathen in amangcha uvin apha lheh uvin na. Lungmon amin Pathen in ahe uvin kakipah lheh ti chu kan sei be ahin. Kapau sepai a chu sepai pa bou an phon a, adang chu an phon lou ahin. Ama jong hi jo sa da le phan. Ji jeng, hoilang a ji ham jong kihe ji lou. Isim le spelling adih lou toh, ahoilang lang toh, eipao adih lou toh. Kaboi leu jiuvin. Tuchung hin, ikilungkhat nau, itohkhomna hoi kagel ji teng le, katou mun a khun kipa thusei in, kamitlhi atam lon jin, Pathen kathangvah jin. Pathen in eitip nau, eikou nau, aguilhun tokah, ingai tokah uva vang, aphattheina dihtah pa ithum hi chan lou diu. Hiche kagel teng le kapohnat ji hi chu. Pathen akitepna thon lou diu. Eini chunga alunglhai jeh a chu atoh jing ding lou, na nam pumpiu ati jeh a chu nam pumpi ange. Hiche lai hita ikhongai nau chu, khuti lou le sotna ikichai doh diu ta chu. Imudoh diu nom ta, pa banga ilun diu ta chu. Ahivanga, ilouchal jiuva chu tuna kum 10 jot ding chu 40 lang jot diu vam doh ahitai, athu chu. Hiche kagel teng le kapuna in, Pathen phattheina ichan diu hi taona jal uva, alungset nau ichan diu ahivanga, aman atip khat, amu khat um a chu. Hiche na dinga chu nam pumpi ati. Hiche chu lhun theina diuva pan ha lai la diu Pakai mina ikitep nau ahin, hiche lampang chu khutin tin, tulai hi, gal kipat thu le Pathen in thil khat abol ding teng le achate hetsah louvin abol poi akitin. Ahile in hetsah u chu tia question hi tam momo athah beh ata. Adeh deh a Pathen in ivil uve ti tahsan lou hon question aha nei dehset tauvin. Hichan ha boi in kaboi tauve. Pathen in thil khat abol ding teng a natoh ding teng le achate hetsah louvin abol poi kiti. Ahile hichea chu, hiche galpi um dinga ahin hetsahna dinga chu, ahin phonna dinga ahin hetsah chu, achate hiuva, GMFDI muna hung hetsah chu la. Hiche chu kasei nei le jan nin jong mi khat chu amin deh in kakipah lheh. Tuin kan jong police officer khat. Ha, dema, dema, na pamai behseh ta ka dinga kap liu khat ahung valut in Pathen kathangvah. Ei behseh na kap chu. Pathen in ipi dinga chu nan hetsah ham ta pu na behseh na kap tung ka chu nahung valut in Pathen kathangvah. Ihetthem lou jeh uva, idoudal uva, ivaigei, hetthem leu hen. Ivaigei lou diu. Pathen in alhacha tikham hilou zero hijongleng, thil kidang le aloupina ding le natoh gona chu keiho eihung hetsah tau chu la. Ahile chun hetsah theina dinga chu, jan ni khat vin nia taona mola hung pengthah a Pathen natong kahi loupiu chu. Neocha khat kahi vang uva kum 30 val ana kan toh ta chu. Hichea chu Pathen in anatoh ding chu alhachate hung hetsah u chu la. Ihung hetsah u jong chu mang ham khat in hin sei le kadei hi, mang katahsan hi. Gao vision ham khat in hung kiphong jong le kanop lou ding kei chu kapam lou jeh in. Dichan a life a, gal bol ding ho le, kicheh chama Satan hon atoh ding ahung kisei uva, na galpi uva, manchah ding natong ding keiho kahi tauvin, tunin Pathen lhacha nahi jiuvin, nakeng bul uva, kihen pumin kahung kiphong uve. Nei sugim hih in, hepi nei that hih in, nei halgim hih in, seinom neiya hung kahi ti ta chu la. Kun nan sol am tile, nangho suboi ding atile, kahal ding, kipe ding, kahing hoi ta le. Itobang in nei non nang nei hal jong le chun, kachama hung kahi lou jeh in nei nodoh thei pouvin nate. Kachama mi suboi dinga hung kahi poi. Na Pathen uvin kanop le kada kibanga, katoh gon ho chu, ama nei tohsah got mama u ahi ti chu la. Hiti chu kaseidoh tan ta, seidoh a hung kahi ti chu la. Kicheh chap chu me. Ahi chu lai ta chu ima na lam uva chu, Kou Puru a hovin Siva hove ta na ledoh hilou pi chu me. Amahon kicheh chama gal kipan ding ahitai, gal pim ding ahitai. Tun jong kholanga na program khat u kasuboi uvin, hui in, ground jouse kathe chavai uvin, nahon hiti ti neiho uvin, keiho neikhum uvin, kakicha in ken hilang bou hi katijatna pen u. Ahi chu amun amuna, thilha leng kakiphut nau, kahinau, kakiseidoh gam tauvin. Hijeh a chu kathao um tapoi ti chu, kalenggam u bei ding kon ahitai ti. Hallelujah. Pathen in Kuki chate jah ding thilha lenggam dou dinga, imelmau chu le hoi chu la dou chu. Mi toh kidou kingap lou. Imelma lenpen u chu Satan hi chu la. Satan hon neidou uve ta, hung kiseidoh le, kipa ma chu la imelmau chu me. Nakeng tah noiva chut pha de te chu. Kilitsah lou pu chu kilho pha kihoulimpi bou chu. Hichu Pathen loupi kiphonna, Pathen in imlou hela, alhachate gal um ding hung hetsah masat uva. Hichea chu April 16 a pat a hung kikidal a, 26 nia nampi hetna live a kan seidoh bem. Iti ham khat le, nikho hung chi chin tin nilhum kei kei a thuphon hoi sei ni hung um na ve ta. Hijongle Pakai na loupina imu chu im thei ahilou jeh a chu. Kathan um jeh chu. Kasei phat le kakipa chu. Ei patip deh uva, kei le lhacha pu ei sugim deh uva, jat chom chom a test hung bol uva. Ahivanga, Pathen in aloupina dinga chate nakoi jeh uva chu, hiche chu eiho koma gal um ding hung phondoh chu la. Kihena chu, inam u hiti khati hung um ding nikho khat le kiti chu kihe soh kei na chu mi jousen. Ahivanga galpi hung um ding ahitai. Kiging tauvin ta, khat koma phone bol a kasei ding chu thil bai hilou pi chu o. Nam sepai ho ka phone ni chu ning mu leu chu ni lungset diu. Hilang in neo cha sang langa khu. Kithing pumpum a call kabol. UK pa ka phone. MC pa ka phone, KNA pa ka phone, khulanga Kangpokpi langa pa ka phone, in sian nalai u na. Hilou chu, hi apu, i khat chu, Pathen in i hung vil uva. Amu lou dinga chu asei a, sei ha chu. Ki vision neisa, kigao neisa, i pem khat ta kilou chu na, mi alit jeh chu kilhem ta kilou, ei le jong i jachat bou ve. Kiman tet tut chu me. Na, mu lou, het lou khat kasei ding kiti chu. Ahivanga, tahi, am thuphon am lai tah te. Ipi thuphon am nasei u, ipi namu kit u ta man tiu chu. Asa ha dan. Ahivanga chu, i cha cha pumpum a chu, kithing pumpum a chu. Hiti ding ahitai, Pakai in nakou ve hung loi uvin, galpi um ding ahitai, ta kisei chu. Ahile, chuche chu ahethei jep ding ta, Pathen lhacha lang ding ho, i phone kit na, i ni gang ho, i sopi lam ding i phone kit le, ati bukim lou ho nasin chu pha ta, chu mi la lam chu chu sei be be da uvin lang, bol be be da uvin, i kiti kit chu, kabol dan a kho gel u chu, kapohnat jeh chu chang le, nom lou pi chu me, nampi maha hi na mong mong chu. Hilou chu hi ani ngai tang o. Gao hilou, vision hilou, kin gao vision katahsan lou, mang jong katahsan lou. Pathen in hung vil uva na, hiti ding ahi ti chu na ti le. Pathen chu iti hung ong. Hei, ka de ka ngainom hih be na thusei pi chu ta phone i tha khum le kicha. I penpi sopi ho tah tah i phone jong le. Hichu chu mo sei sei hi vin thip phot ta di vin i kiti nalai. Mi jousen ei le kichat pi chu. Ahivanga la hilanga sei loi in, sei loi in ti la. Kisei tang o nang in pina ni sol sol jing ham. Ka hung kina ji hon. Kan ko ji a, lupna chung langa kan nu ji le, hung jol ji u chu. Ka lhacha nu hin kou vin. Thohhatna jong kapeh ding ahi, ken kasolna hi seiyin. Ache phat na chun hi kithi jeh a, kha kipat jeh a, ajole ama chu kul tang an ti kit ji kha, hilou ding pe pe hung kikul sa. Na kibol thei lou le bol dan ipi dia keini sol sol ham. Ka kinah ji hon chu. Nangin alungthim a thu sei na hung in ti tang ipi dia keini sol ham. Ka hil ji ahi. Pathen jong nui ji tho ve ta. Atoh ding ka seipi ji. Tutun houlimpi nang hung vin ti nang ajole ni kul sa tang. Hung ponte Pharaoh banga lung ka suh ta ding. Nikho khat le na kul na o hi ama dinga akisihna hung hi ding ahi. Kul in mang pon nate. Hila khun apui dingin mi sol in ati kit. Ka ginchat penpen Jeff Akai ho, Evangelist Mangboi ho ka sol le, pasal pipi kap ma hung kiliau chu. Na solpa hung in lampi a kap me, vana chan anei ding ahi ati. Ator kaisa hung lhun a ka ve le hung kap lut chu la. Pakai in vana chan na koipi tai ka tipi le, Amen, ati uva cha chu lungdamna ana. Ha Sabbath chona, Pathen in natoh ding te a im lou pi chu me. Nidang lai Israel te pui lang a im lou pi chu la. Tua lhagao vaipi uva a im lou pi chu me hepan, Pathen ka thangvah e kati. Pathen ka thangvah chu. Ahile tunin chu jouse chu sei ni lhum kei le ni chim lou diu ahi ka inkote. Kei chu sei ni lhum lhum di bou ka thanom ahi ta. Nikho khat le sei diu chu atam atam hi chu. Samjang ti jong ka seidoh hon lou lai. Video jong ajat jat ka nei uve. Nangho hin aleng ho bou chu nahet u ja design u video imacha cha namu lou lai u. Nikho khat le i vet diu chu. Tunin Pakai alung alhai a, i nam u i kounau, i molso uva i galso na diuvin, akhatnan Pathen thu a kisu diu te kati. Pathen thu iti teng le, mission a kikhen te, phung le chang a kikhen te, loi tum a kibung khen kilang khen nei mite ihi jeh u chun, hiche lai a hin Pathen thu dihtah pa hi neokhat alut jou pon, hiche pohna um tai. Keiho nangho ti um jeh chun aboi jep in. Atah jong chu kei kahung dindoh le KCC lang hi thim. Hepu PS hung dindoh le KBC lang hi kit. Pastor Thangneo hung dindoh le UPC CRC lang hi kit. Ham dan chu kati chu na. Evangelist pu hung dindoh kit ahilou le, khat hung dindoh le Presbyterian lang ahilou le Chongthu lang ti tabang. Ama ama mi dan a kium a chu kadei lou chu. Pathen in GMFDI ministry eipeh phung le chang houbung a eina peh lou Pathen kathangvah chu. Katohkhompi ho jong kakibah lou. Khat khu Presbyterian, khat khu KBC, khat khu ECA, khat KCC. Hita hi mission chom cheh vanga tu chunga ahin seiseu le kahin geldoh a keiho kana kihetto lou. Nang kei ti mong mong kana het lou e. Hita chu lungkhat a katohkhom jing. Tu chunga Pathen in nampiu akouna jong lungkhat a eikou chu. Hia chu chu ho jouse chu ilung uva anamsah pou hitin. Tu noi langa tuni chanin counseling kabolnauva hin. Thudoh ahilou le, amasa lang chun kana seiyin Pastor Thangneo ho koma jong. Pastor ho kikhopna ahilou le, Pathen lhacha lai a tongkhom sesen seminar ahilou le, counseling ahilou le, hichu in nei u te ti chu kana kihou khou, kanei doh thei lou e. Ei numei chapang khat in Pastor ho, ahilou le houbung lhacha ho, upa ho koma Pathen thu hiti khat ti kati ding chu kiphat lam um kasah nai le, kakhongai ngai le kakhongai pai jal in. Hichea hin point khat kahin mu, a number one na, ipi jeh a chu hilai Manipur lang kahin le jun ham ti, tahsa chu, tibukim lou ho, lhagao lam le tahsa lama sin dinga kigel a hung doh kahin. Anina a chu ipi ham tile, kana pohnat pen chu, igam uva itahsan u kicheh lou pa. Hiche jeh a hi, lhagao mang tampi mat ding ho imat thei lou, kapohna jeh a, hiche topic mong mong hi, pudoh inge tia kei kigel lha hung kahi. Ahile kahung kigel lhahna chu ipi ham hoilai mun ham itile, 2001 2 ham akum chan hi kabaihat tapon, hiche kum a chun keima chu UP a kaum lai ahin, UP a hin kum gup lang kaum in. Hichea hin UP kaum lai a chun program lentah khat kisem ding khun, khat program ahin sem uvin, hichea chun thusei dingin card chu hung kipen ahi. Ken jong, hitabang program kisem chu ahile, kakipah, kakigong to chanin tuni hi. Kachena muna amaho sese hi, Pathen cha kahi khompi dan pa le, Pathen cha ihi dan pi pau, seipi tang a ta topic kakigot tup chana, cameraman khat kakipui a, pasal khat naote ho katoh khompi khat kakipui a kache. Kachena le amun kalhun a chun, hitia katoh khompi pa toh ta sip lim kisem alen alen, hiche noi a chun, eihung pui ding ho chu kangah in katou tauvin ahile. Hichea chun eipui ding ho chun phone ahin bol in eihung pui tauvin, ana tou ta diu, ichena ding ho gasuto inge tia kaloipa chu kadalha, insung khat na chu chutabang a hi room tampi tah ama chu kagalut in ahile. Iche diu ahitai atile, hilai a button chu aga meh u le, switch ameh u le, kaleng tou pai pai tauvin. Ka bag jong kadalhan, ka camera jong kadalhan, hilai a nidang lai chu bara sum poh che lai khu chu 20 rupees kakipoh. Ka bag adang ka purse dang hong chu la chu kadalha. Kalen tou le. Electric gui khat na hi box a chu katou uva, electric gui a chu kalen tou ta chu. Kalen tou le mol chung lang peh gam a gamla in ka leng tou tauvin. Ahile cheva hin mol mama khat na hin, kingah mun khat umin cheva chun, thei ho hi akijoh in. Ka vet le, ka toupi ho chun, mon ho chu akichoh soso. Ken jong kan geldoh, chuche apanna khat um ding ahin, min achoh soh kei le, ken jong choh ta ding ahi ta. 20 chu ka ladoh a, cheng 10 a chu mot ka kichoh a, 20 chu ka kikoi. Cheng 10 chu ka kikoi. Ahile che mot chu ken jong ami bol bol chu ka tha cheva hi, ka toh kikah chu ka kihetna ta hi ka chiu le. Ahi che ka kikhopna ding mun ka lhun ding uva chu, koi ana um am tile jong ho ana um chu. Ka re nasat thei na nungah ho jong asuhset jiu chu. Mi jong amai u, mi beh jong alahpeh u, aphat na phamo mihing lheh lheh. Achalpang ho chu ahou anusan u. Hicheva chu nakoma an thum penpen, pem khat athum a napeh lou le, na bolchah diu. Hicha chu kijan dan ka che le, numei ni jong chu an kham tauve, abag u kha lahpeh got u chu. Cha chu amani chu mot chu aga he, bua ta chu aga hoppi le, mot chu akilah uva lhau chu. Kei jong in kham ta chu, akot na len khat hin in kham. Ha chu ka mot chu ka lah dan te ka ga he bon tin abang khat chu ka peh khat chu ka kipu kit na, hicha chu ani a i lha phat na chu ka che. I puipa chu nui pan ta chu, nui siuva i vet ta chu. Amaho chun camera jong akichoi u, mi ni tah tah hiuva, hita chu i pui u. Hicheva chun, hiche mol ka khal uva chun. Amun ka lhun ding, ka lhun uva hin, jong ho amaho chu i lhadoh uva hin pasal khat in in houpi tan. Tuna hi koi toh nahung kilhon ham atin, ka kilhonpi pa, Sibling phung langa um dan tan. Ka chang ka hitai, ipi dia ba ka ni hon a, iti kha tim le ta hi ni pu pai ham ka ti le. Eo tam hin lang, thudoh na kinei ding. Na sei khel a le chulai mol khu na mu a, lai kol khu. Hicheva khu na kile mang de he. Na vet nom am tin hi nge ka ti le, ka vet le sagu ham, migu ham val lah lah jeng, thingphung jong ke lou, ima cha cha um lou, hiche kol chu i vet so. Khonunga chu kan vet uva le, Sadhu Sundar Singh ana kipaina mun chu. Hilai kona chu ana hui, ana hingdoh. Ahinga pai uva Pathen in ana huhdohna mun chu. Hiche thu hi lainatah a khatvei ka sei chu, Evangelist numei khat in Bijang a camp abol in, Chinkholam Shiv Sena ho toh phatah a hung kithu ahitai tin i le ropin in, a video ka nei in ka puna lheh in, amanu dinga Pakai mina ka tao e. Lungnatah a Pathen in eipuidohna, eihuhdohna, aloupi ka phunna mun kisei a, Shiv Sena ho toh thakhat mong mong i ve tin, a Chinkholam in tin asei ta, i ka le ropi chu, Evangelist khat kama pot chu, ama chun taona man jeh a Pathen thu asei tin, Pathen o chu ajahsah lou dem ka ti. Pathen a khongai sot ji dan na. Ka haosapu, gal lai a kivoppi thei ahi tia chang le kan kivoppi thei ji lou. Thil ho a peh peh in sudi ji a nang seidohna bol toh loi loi le pha dia nga ha chu. Alhacha a mina vah khat in ajou jou sei le ngaidam dam ding chu Pathen hi. Jonah jong lunghang chu le na. Lungset them Pathen nahi kahen, Nineveh khopi kasumang ding natin, nasumang hih ta lunghang ahi chu, akivoppi thei lou hi chu me. Keiho haosapu jong hi lunghang ta chu. Akino hih e, thil ho asucheh hih ta lunghang kei. Ahi chuti banga chu amang chu lunghang ahi chu. Keiho kalunghang chu. Kasei doh got pa chu kan vel kol jep thu hin tuni ka topic kasei got chu. Hichea chu amahon ipi in doh tauvam tile insunga ipuilut uva chu. Calendar khat ahin ladoh uva, na Pathen ijat ham ati chu la. Akhangthah jep pa chun, sister ata, haji kati le, you have how many God? Ti chu ati, na num num a sap pao kol pao a idoh u ta chu. Ken jong, kei Pathen khat bou kanei e, mera paas ek Prabhu hai kati. Najou nasei atiu ta chu. Ka Pathen khat bou kati le najou nasei atiu chu. Ipi jeh inem tile, nang tabang tampi tah kimana kinungsol talou dimset ahi. Amna ta lung kimu talou. Pastor evangelist kol gam a amangin akihe tapoi ti ho chu khu inte kati chu. Aman uva chu la chu pai jiu hinte kati chu. Kan geldoh chu. Kei toh khompi pa jong. Changkaina tractor ham truck nati ho va, ho kha va, hen va, apoh va, athi tai ta lhau le nahing doh chu. Ama ta chun Lucknow dunga kache kakithopi khat. Kei chu lei thamo kei yo si, apa sepai quarter langa kimja chu kisep doh mai. Kaloite tampin suhgentheina natho. Hiche lai mol chunga chun idong tauvin. Hiche naho Christian ho koma kachoh u lekha hin. Hiche na Pathen u ham, hilou ham. Ahipoi. Milim i vetsah u ta chu calendar khat ahin ladoh uva. Akhamul in tin, tenggol khat akiphu a, tai lungset umtah khamul khat um ve toh. Ahi chun Pathen nanei ji, nakitah ji pau. Na Pathen ham ta ahipoi. Ahile langkhat ahin ladoh kit u la mai bem thet thet in tin, akhut na chun avah khat um tin, anu chun kelngoi tampi tah um in tin. Ama hi la na Pathen ham ta ahipoi. Ahi nati uva kachoh u ahi ti chu ja thum thum a. Ken vang chu oi kahou poi, milim ahi bou ve. Khat hi naho lim toh kilou, khat hi Chinese ho toh kilou ve kati. Hiche chapang hi iti dan a, athukhal kei e, ka re sini e tiu chu. I hachang thah pan u ta chu. Me li le di got u chu. Ahile kipang keng keng i chang kihi vang a chu. Ta kisei a, ki anu vang a i kachang kai chu, lunglen um dan dan chu. I kithi jong le koiman helou ding, kihin jong le koiman helou ding. Ahahsat dan. Chujou a pat a koima kamo kichat talou pi chu. Chua chu ahipoi kati phat na ahile, ahilou dan thu chu nan sei den tia. Chalk toh blackboard an podoh chu vo kahin hun hita chu. Kakipah tame, kakipah tame. Hichea chu alim lentah kahin jih a, hiche Pathen u ahin, hiche ho hi Muslim ho ahin, hiche ho hi Christian ho ahin, hiche ho hi Sikh ho ahi ve ta. Aba, aba khu Pathen a kona chu kahin kikhai lhahsah a. Pa, Reverend Jangsei pan aphung thu asutna khat kamu chu, nu, akikhai lha tam dan a kaboh boh a. Kikhai chat chu na jih khat kamu kha chu. Ahi, chuti bang bang a chu ken jong aboh boh a kahin khai lha a. Phat tah tah kahung houlim a. Van le leiset sempa Pathen khat bou ahi ti thu question kahin doh a chu, hichea chu galjona kahin nei ta. A Pathen u atam dan dan chu, asempa Pathen chu amin le ama chu koiham ahet talou. Kei bou kahet chu la. Amun khat ahouva, ajole khat ahouva, Mahadev ahouva. Ahile, mun in a mandir jouse u ahin kai mang phat na chu, ta khu, Shiv ahin hou ja, ta khu Mahadev a akhel uva. Mahadev chu alhou kit poi ti keuva khat na akhel uva. Khat alung lhai lou, khat na chu akhel jiji u chu. Kikhel ti neilou hing jing Pathen kahin seipeh phat na chu, alona ji eihet hih uva. Hiche laiya chu kahinga kahung potdoh. Tunia jong kagel in hiche thu chu kagam kalhun teng pudoh ing kating. Counselling a kasei ding ta, Manipur kahung lhun kalse kum 11 sunga kichol louva hiche thu hi kahin sei. Kum 3 sunga evangelist pu koma kum 3 hita. Hiche phat tah tah nangin hiche class hi nahet hitan, daily a hiche class hi nampi a dinga nasei ding ahi ta. Topic dang jaolou, hiche topic hi kaseisah ji. Ajeh chu nam pumpi a dinga thil poimo ahi. Ihet louva le iti ding. 2001-2 kum tam mama chun Mizoram a kache na hile. Tahsan thu kisei teng le boi nom a chu na. Pate phabep ahung uvin. Na Pathen thu het hi apamai e tiuvin. Ipi ding ham kati le UPC lou dingin napamai e ti. Ipi dingin ham kati le. Na Pathen het hi UPC ho ahin. Lhim in lang UPC um le chun akichai ahitai, ati. Iti lhim hen niti uva ma lhim kahi him. Ahun sunga nalam uva, nanem chet chet uva, chi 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 nati uva. Apulanga nem mong mong lou chu iti thei dem. Chu chu bol thei na nei vanga, Pathen in apoi lou sunga vet ne kati pi. Kadem mai poi na, hila Thangneo le loi ho lunghang uvin nati. Ahia chu min UPC ho CRC nungah ho hi ahel ding phat le. Taona kaman a Pathen in eipeh ati le nom chat chat uve atiu chu. Na hel nom e atiu chu. Laiya kakichep ji teng le gollhang chapang ho kampi ho kihou jiu chu katohkhompi hon. Adang hi ahel han amo khu hel a taona kaman a Pakai in eihetsah e ati le nom chat chat e atiu chu. Chong chu boina lentah khat hi chu. Pakai tama tam chu leiset a. Jesu jong atama tam. Ahinla ti ga nui u hintin. Pathen khat akiti teng le, amaho ho le amaho mission dan a igel jeh uva chu tuni chan a ichan la lou chu. Amahon jong ahet u chu jang ken sei le pha ding a, ahe he chu amaho mission a la lut kit u le, ahijeh chu kikhen lona inei u chu. I kinel nel jeng u chu chi ja chu. Bible in thum ati le thum ati u. Amona ipoi na Pathen ja ati le hon sei ding la. Thum hi chu la Pathen. Ale Pathen ja ati le khat ati le chai ti boi boi jeng u. I kinel nel jeng u chu. Nupa ni jong akicheng hon in, Delhi langa ka mu khom e, kinel khop set hon. Ka Pathen in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Pathen ti le, thum hi jeng, atin. Akhat pan, vannoi a mihing jousen Pathen khat se tin, ita nanga thum ham. Na thi phat le koi koma na chi dam ti le. Khat pan, i thi hung ven tin, i pui in tin, khat pa koma i lhut ta ta. To vai kihop to cha cha Pathen thum nei nu chu buai ta. Hiti pouva chu kibuai chu na le. Hia chu noi langa council langa toh ho khu kichi chap chap chu. Pathen thu dihtah kihil chu. Hia chu tunin jong i nam pumpiu hi Pathen eikou ahin, eikou pau Pathen chu khat bou ahi. Hallelujah. Mission chom chom um hen lang, min chom chom, houbung chom chom jong la dem ding khatcha umpoi. I noise jong khatcha umpoi. I taitom jong khatcha umpoi. Ka sei jing kei e, i nop le window houbung jong hita tan pi khom. Kiminvon ahi bou chu me. Ahinla Pathen in avet pa chu i lunggil pau hi avet. Tuna Kuki nam mite akouna jong khat. Ahile ho Kuki nam mite dinga Pathen ijat i nei uvam hin sei diu va nung langa hon. Pathen khat ahi ti sisin khut dom ute. Amen. Ahile i Pathen u chu amin ipi ham o? Nazareth Jesu ti sisin khut dom uvo, ka Pathen min chu Nazareth Jesu ahi. Ve ta vang kikhih ta na. Ahile Nazareth Jesun Pa anei e ti sisin dom uvo. Koi ham mo lang ha piang ke khat na mi. Nazareth Jesun he Pa ti khu koi ong le. Pakai Jesu a Pa me ti sisin khut dom ute, lungthim selin Pa nei e. He, hadop tau nute ho dom sisin. Ibra chu chan chan a na dom hadop vo. Nungkoi hi tang dom tau min adop lou mana chi bra na nungkoi mo. Adop mo va nungkoi ga mo ta cho. UPC ho, CRC ho thu i sei lou diu, KBC, KCC thu i sei lou diu. Bible a um i sei diu. I gam uva ka ponat pen, missionary a ka kipe doh a, ka toh ka tham kan dalha, ka hung lona ka topic chu hichi chu hichu. Ka nam mite koma, Pathen khat ahina seidoh nge ta, tuni chana kichol louva ka sei. Evangelist pun asei jingin, Phaya Game Village a jong hichi seminar line kou uva, MBC pumpi a, Imphal a videos camp jong chu kin ka ga bol a, hijong chu hichi topic kan sei a, khat chan lekha them ngen a ching a them ngen a vang uva, i donbut thei u lhom a lhom. Ta GMFDI counseling a sang som sang ja in bol u le, ahe atam a tam ta. Pathen ka thangvah dan. I het u ngai chu. A Pathen kihet lou a lam lam a tao tao a tou tou chu ipi a pang doh. A jutna ding mun kihet lou. Chinkholam min in chithi hung le, Chinkholam tampi mu hi la. Koi chan diu ta. A kichi ngai chu. Pathen, Pathen i ti uva, he Pa, he Pa i ti uva, i pau ko ham i het lou le boi ta chu. Ahile Pakai Jesu chun Pa anei lou ham, anei poi ti sisin dom uvo. Heta anei poi ti jong le dom talou u, anei ti jong le dom talou, achalak dan u chu. Hijeh chun counseling a hung touvin kiti chu me. Anei ham anei lou ham ka hechen poi ti sisin dom u te le, ka kichi poi ti sisin. Lungthim uvo, gangchal a kan sei lha de. Akhuti lou le ka sei lou di chu. Ka kichi poi, ka hethem thei poi ti si. Oh, sepai sap pa kho lungthim uvo ta. Kichi bou chu sepai ho e. Keng tuan mo ta jong jai het. Yes, madam atan mo ta hung boi di. Na lung a theng hi e na. Hin sei lou le na hiam hilam kihe doh le ti bou na gel u ja. Khut dom i ti tin le Pakai masanga ka he nai, ka he poi. Kei gel i chi he Pa ti na hi bou chu. Keima i vetna na dop di lou. I boi nau chu chu. Pathen khat ti sisi chu UPC a i koi. Thum ti sisi chu KBC, KCC, CA ho i so. Hilou pi chu. Tahsan chate jousen Pa khat bou i nei u chu. Kei na pau ati khu la hung sei le. Achapa ka jong ati lou. Lhagao a, kei na pau, na pau ka hung tai ti chu na. Lhagao a ka hung vil nei ve keima ka o changa ti khu la. Pathen khat nei te hi ve. Hallelujah. Vana ama chu he Pa i ti uva. Leiset a hunga chu Chapa i ti uva. Tunia Lhagao Theng Pa i ti u. Eipao iman hi thip ji lou chu. Chapa Pathen kiti le didi a, Pathen chapa iti na lam uva, ikisei khel uva le, Pathen chun chapa anei dan a igel gam u ta chu. Hiche jeh a chu, hiche hil ho jong hi, ilamkai ho iluboh hovin, amaho hil toh kibah lou phat na tija uva le, counselling a inan lha lut nom lou. Ahivang a la amahon la hil thei deh lou. Chapa Pathen ahi pa chu Pathen chapa iti a kiti kha jeh a chu na. Hai chapa toh chu ithim hih uvin. Chinkholam chapa hilouvin, Chinkholam chapa ama mama seina ahi chu. Ahile, hichea chonsetna thi dinga inam lai uva, avah mangsa in ahi lai uva, imanthah ding uva, aman ihung huhdoh nom jeh uva chu, hiche pa chu Pathen khat ahina pa hi hung kihom khan pan hi chu. Inkouna hung chom kha hi chu. Vana ama chu Hepa, Yahweh, Rabbi, Pathen, Apa, Hepa itiu chu. Chonsetna thi dinga, eiho huhdohna dinga, leiset a suhgim a aumna dinga chu, ama chu lei mihinga chapa a ahung angai jeh a chu, chapa ahung phatna chu, suhgimna chu athoh hita chu. Nang le kei jeh a ipi athoh a, hichea chu chapa akilodoh ham ti pa, Bible a naveu hite. Ahile, madon dan a isei hisah u natin, Pastor Thangneo na kiginpi in tin, ichapa uvin ahin sim jiji ding ahi. Jesu Christan eingailut dan u le eiho dinga akisuhgep dan le, ipi agel a vana um pa, chubang loupi pa, ipau chu, lei mihinga hunga hung kisugep ham, koi jeh ham, koi dinga hung ham. Isaiah 53:5 to 10 chan hi kicheh chamin Pastor pan in simlhah peh u le kipa minte. Isaiah 53:5 to 10. 53. 5 to 10. Hijongle ama chu eiho suhkhel chengse jeh in akimavon, eiho themmo chengse jal in ama akisugep tai. Ama chunga chun eiho kithoidamna engbolna chu achutan, chule ama kijepna chengsen eiho eidamsah tauve. Amen. Eiho ibonchauva kelngoi banga vahmang gam ihitauvin, ibonchauva ama ama deilam cheh a kihei cheh ihitauve. Hitichun Pakaiyin eiho themmona abonchan ama chunga alhut tai. Ama chu akibol genthei in, chule akibol hesoh tai. Ahivangin aman kamcheng khat jeng jong akehpoi. Bol gentheina le thutannan ama chu akikaimang tai. Chule ama khanggui a mite koi pen ham? Ama chu mihing gamsunga konin akisat lhan, kamite suhkhel jeh a ki-engbol ahitai tia geldoh a, amahon ama chu migiloute toh alhankhuh thakhat in asem gom uvin, chule mihaupa chutoh jong athina a athi thahsah uve. Aman pumhat thil imacha abol louhel a, ama kamsunga jong thujou apot louhel vangin, hitajongle ama suhgep ding chu Pakai lunglam ahitan. Pakaiyin ama chu natna athohsah tai. Ama le ama chonset thoina thilto dinga akipedoh jeh hin, aman ason achilhah amu tei ding, ahin nikho jong sot ding ahi. Ama khut a kona Pakai lungdei chu hung khangtou ding ahije. Amen. Kipa me boi, Pathen thangvah na man. Ama hin asim le kicheh dehset chun a. Thangneo o a kona hi Bible chang thu hi akicheh tah khat um pot ji chu angainom um dan. Hiche va hin mihingte hi abona amathah ding le amang ding tauve ti chu. Pathen thilsem lah a amangthah dinga i um uva, khatcha hi Pathen lunglhaina um talouva, Pathen in mihingte asem akisih phatna chu, Pathen hin achate ahuhdoh nom, alhatdoh nom phatna, ama hi tahsa ama lama kisugep dinga hung kipedoh ati ta chu. Hiche laitah chu chapa title hung chan lou ahile, eiho eihuhdoh thei talou ding jeh uva, Pa chun aloupina le alalna pumin hung le isan thei lou ding phat uva, lei mihinga hung kijil a, chapa a hung penga, hichea chu eiho bang banga inat thoh gim u, igilkel idangchah u, 100% God, 100% man. Hichea chu kiform a, tuna achate hi ihung lhatdoh u ahi. Hallelujah. Hiche laitah chu iboinau hi chu. 100% ahina inop lou. Hichea chu Pa hina thu asei phat le, kacha, nachunga ka, pate lunglhom ho hoitah a kihil ho chun, apa aumin, achomin, achapa jong achom ahin, Pathen in achapa chang khat seh seh ahin sol a, koi toh hin ham tile, Mary toh hin ahi ati thop uvin. Pakai jonsah jong atam atam. Ji anei sah u chu Pathen hi. Jesu chu achapa in koi toh hin ham tile, Mary toh hin ahi atiu chu me. Noi langa kho kidang dang khat doh chu. Mary toh ajol cha ahi atiu chu me. Ajol gai sah u chu Pathen hi. Joseph min kei ahipoi ti jeh chu Pathen toh jol gai dan a kho sei. Hiche thugil thuguh ikihil them lou jeh uva, ichateu tampi aboi um chu. Pathen chun amihing sem a kiseh a, eiho huhdoh dinga hung ding phatna chu, hiche leiset mihing hina 100% chu anei lou ahile, amiten in asan thei lou ding jeh uva chu, 100% God hina neina chunga chu, 100% man hina jong anei a, hichea chu lei mihing te ahung lhatdoh ahi. Amen. Nute ho, henom um jongle, counseling a nahung phat uva, ikihou phat diu chu. Hichea nahet thei lou diu le. Eiho in akihil nau chu ipi ham tile, Pathen in vannoi angailut behseh in. Ipi ta, ipi bung, ipi chang, John bung 3 chang 16. Ajeh chu Pathen in banga vannoi angailut na hin, koi hijongle ama tahsan chan, mangthah louva tonsot hinkimlou anei theina dingin, achapa chang khat chu apetai tile. Vana kona acha khat mong mong chu achom mama, eiho in pia hui gel uva, kilaina kei chu. Camp kache hon phat le nute ho hung kap jiuvin tin hiche thu isei phat le. He nu ipi dan a kam tile. A in jong chapa chang khat akinei jeh chu Pakai thoh ding chu kagel le kalaina kaka hi. Ahi ti bep siu chi bou. Eiho toh Pakai hi kibanga kikoi a. Jesu toh ichapa ho kibanga kikoi. Igel nep dan u, imot dan u na. Ta jong atoh hoi kichesa kei bang a dimset di bou chu. Achapa chang khat ahin pe jeh chu hung laina, a in jong khat seh seh mi kipe nom louva, aman ahin pe nu kati, nata kikap hi chu. Chijeh chu kikap hi bou chu me hoi kanau ji dang lou pi chu. Chang khat ahi jeh chu kikong chang khat seh seh kanei a, ka it dehset chu na, chapa chang khat nei ho hi. Hata khu room a kakhum chah khe koima chang kamusah lou. Ave nom nom in kakoma ticket nan kilah ding. Chang chapa chang khat kanei chu. Ta khu mang um nop lai ta hi de. Akingailut dan chu kati chu. Ahi chi bang banga chu Jesu, Pathen jong chun Jesu chu angailutna a it kei dinga khu igel u chu. Hiche Pathen chu aloupina le alalna pumin, avah pumin hung le, amiten in asan thei lou ding phat uva chu, lei mihinga hung kijil a, suhgep ding le suhgim ding chu ama lama kinop ma hung ahi chu. Koi jeh ham tile nang le kei eihuhdoh nom jeh a chu hung ahi. Hallelujah. Athupi dan. Tunia ipi dinga na itoh a chilai dina. Tunia ipi dinga chu ika itao tao ham. Eisolpa imuchet jeh a chu ika hi chula. Sum muna dinga Pathen na kitong hilou pi a. Min phatna dia kitong jong hilou pi a. Insahna dinga kitong jong hilou pi a. Tuna eisolpa, kei dinga hung kipedoh pa, Pathen chapa, chapa Pathen chu kadinga loupi behseh le umthim theilou a na itoh chula. Ama natoh chu kei dinga lenpen hita chu adang leiset na adang umlou. Kei dinga hinna pe koima cha umlou. Chilama ama eipedoh ding anchang. Neopi ho le jong hi ju ro lou chu khat u kakivat ni bou. Keiho toh chan u le ju ro diu bou chu. Ta jong hi newcomer khat kanei uvin, in noi langa min bag san khat kikou ve ta. Jana koi nei vam sumpi. Chang kasei jeng khat chan na, nahet thim thei hih uva. Kasei, kale sei nom lou ta. Bag san khat kikon tin amu kitom ti henu, 50 thum in tin nanop lou le 20 thum ta, nanop lou le cheng 10 thum vet. Jana chu mi khat in 50 eipe ta, beri ana kichoh a. Nom tah ana lhut. Blanket a at keh a, alupna, mattress asunga ho ahetna. Apu chu aga huibit kit na. Kamat doh thotho. Ajumbo box khu gom abeh a, noi langa chu khamna thei chu abeh. A powder jong, syringe jong, lou chang jong abeh. Ajumbo box hi dop doh le kimu lou. Ale lukhop noi a koi le thukhat lupna donlap chu at hom a, nachateu khamna thei ni hom le na vet a um di chu. Ana na kana sat ta chu kei jong, amo sanga. Kaban mat doh doh. Henu, kap ni beh ni pen jan nia chu, kap ni bang nei kap mi ne ta, henge seh chan kilat na kap mi. Abai hilou pi chu kisin ho hi, abon uva. Ei jodoh, ei that, ei man thei ngan chang ta kichiang bou. Hibanga ka ngailutna lai a din doh seu le, alen aneo ding u hen lang, kanu aphat dan tiu nei lungdam lou di chu. Hiche lama ma chu ei kijodoh thei ngan chang bou. Kahet lou a, gu gu a thil abol u jongle. Hichu abang chu kahet lou ka ana thum u. Anute koma kasei sei jing. Na ngailut u le, mithai chang khat seh seh le, kei in pe lou chun, kei in tat keng kating hompi tange kati ji chu, chu chu kasei na. Tunia hi ngailutna Pathen hi aloupi ne. Ngailutna lhingset a ingailut jeh uva chu 100% man a hung kiform a, tuna hi leiset a nang le kei hung lhatdoh a chu. Iha gel nep thei ji dan u na. Ichapa bang bang, ichanu bang bang a igel khah u chu Pathen hi loupi chu. Hia chu iboina kin u chu Bible a khu hepa tina tama tam, kacha tina jong atama tam hi chu. Hilai kikah khu iboi u ta chu. John khun a baptize ana khu, vakhu bangin Lhagao Theng hung kumin, kacha deitah nachunga kalung alhai e, tile, acha hi chu lai, tile, cha khe, Bible in asei chu la. Bible kikal lou chu ahivanga. Ahivanga seiju hon, koiham Pa neimusan ati uva khu amani ipi seiyem, kei eimu a chun Pa amu ahitai ti. Kei a chelou chu koima Pa kom lhung ponte ti kit ve to. Question in kikoi ta, o, akit phat le, ikinel nom le Bible chang kipe thei u chu. Aboi nam diu kaginchat chu. Counseling dihtah ahilou jeh chu kan jot pa chu. Pathen ingailut nau chu kasei chu. Athi dingsa, amang dingsa te chu, eingailut behseh uva, chapa Pathen a hung ngai hung lhatdoh chu, hallelujah. Hijeh chun tuna atamjo hin ihet khen thei tahih uva, iboi uva, hiche Pathen chu iti hithei ding ham, iti chu ama chun, eiho chu ta chu eilhatdoh thei ding ham ta, iboi u ta chu eiho hi. Apa mong mong e, achapa eiho lhatdoh dinga ahin sol ahi, John bung 3 a kisei e tiu. Timothy nina lang hoi vet kit nai le, Pathen khat seh ahi, ama le mihing kikah palai jong khat seh ahi. Ama chu Pathen ahi. Hiche thu hettohsa ni aphat aphat cha hettohsa hil ding dol ahi ati kit chu. Pathen dang aumpoi ati chu. Tuna vannoi ijona diu le, vannoi miten Pathen khat ahi ti aphatchetna dinga, aseidoh ding chu eiho nam mite ahiu chu. Amen. Hiche het jeh uva chu ipau lung-oi hi chu la. Vannoi miten Pathen ijat ham hengap louva, eihon ihet u chu la. Hoitah a ihet u chu la. Ahile aphatai tuni hin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen atia chu. Jesu Christa athia, athodoh itiu chu. Ahile Pathen hi, Jesu hi athi mong mong ham ahile, ipi ti ham, athi mong mong e tin kagel e ti sisin khut dam ute Pathen hi. Athi mong mong in kana koi e ti sisin. Ilung u theng lou. Ahile athi poi ti sisin dam ute. Veta. Di nai sa le Pathen thusei na nom lou. Jat dang te la anom a nom chu. Na nop le dam in nang na dang le, akitong pa idop diu chu, mi tam jeh uva chu na. Ahile, Pathen hi ja, Hindu hon ipi asei em tile, na Pathen u athi thei jeh a chu kahou lou ahi tiu chu. 100% man a hung jeh a chu, hiche 100% tahsa hina neipa chu adalhah thei thi ding chu. 100% God ahi jeh a chu Pathen chu thi thei lou. Jat dang ten na Pathen u thi thei em tile thi thei poi nati tauva. Ipi ti dan a hi leiset a chu hung a, nang le kei hung lhatdoh e ti teng le, ahing ho bouseh lhatdoh a hung a na gel kit chu. Hiche hi kihil kit lou piu chu. Good Friday a kachena jouse a thudoh kanei le, hiche va hi iboi soh kei u chu. Bible chang ana ve kit ute. Pastor pa hung ding kit in lang. Achoi hon jong ana kijih doh tau. Hoitah tah tah hi Bible class tabang inei jiji diu chu nampi taona mun ahi na. Hilou hai. Itao tao jing uva i Pathen u hetchil lou le ti thei dem. Hung o bai. First Peter bung 3 chang 18, 22 chan ga veu te. Na boring diu ka tahsan in, kichai dai tai. First Peter bung 3 chang 18. Ajeh chu Christan jong chonsetna chengsepi jeh a chonpha tah chun, chonphalou ho dinga eiho chengse hi Pathen kom eilhut theina diuva khatvei genthei hesoh athoh gim ahi. Ama chu tahsa kithat, lhagaova hinga ahi. Chujongle lhagaova che a, kula kihen lhagao ho thu agahil ahi. Amaho chu masang laiya, Noah nikho lai sungsea Pathen lungdei hat in anga laiya chu thua nunglou ana hiuva ahi. Hiche konga chu mi themcha khat getseh bou tuiya ana sohcha ahi. Chule tua chu chilima kibol baptize channa hi tahsa nen pailhah hilouva, hetna thenga Pathen henga taona. Hichun Jesu Christa thokit vanga chu nahuhhing u ahitai. Amen. Kipa me bai. Hiche lai point ni hi seidoh ding kanop kei. Na tuna sei teniu hi. Jesu Christa leiya ahunga chu eiho chonset jouse huhdoh dinga hung e ti ta chu la na le. Ahile Noah nikho laiya chu kong sunga chu mi get bou ana hing a chu. Kihuhdoh chu adang sese chu tuiya thi ta chu. Ahile Pakai in amaho chu adon lou ding ham. Hilou pi chu la na le. Ipi dinga Good Friday iman u. Jesu Christa athi a, aloupina khu ipi jeh a kimang ham itile, eiho langa chu iti man u ham kahepouvin. Gamdanga chu a meaning alen alen a kimang chu. Hiche Noah nikho lai nia, Pakai o, Pakai thutep. Pathen tuni tobanga hi Pakai thutep le, Pakai thupeh chu ana tahsan lou. Noah chu ana nuisat uva, konga ana thah uva, khatcha chan ana tahsan lou uva, ana thiu ta chu. Kei Pathen kei leng kadon talou ti chu. Hilou chu. Kum 2000 masanga leiya ahunga chu, atahsa 100% tahsa hina chu, lhankhuh a kivui sunga chu, lhagaova che a, ana thi masa ho chu, kula um ho chu aga kimupi chu. Hallelujah. Tua thokit ni teng le hin, eiho tuna Jesu Christa hung tahsan a mu ho sese hilou diu. Ahung masanga ana thi ho jong chu, leinoiya umnauva, le tahsa avui sunga chu, athi lou a la che thei lou dia, athi lima che kit a amaho chu aga huhdoh chu. Hethei tauva, athupi tan Pathen ngailutna hi ikhol lou jeh u. Thupi mong mong, kagel ji, kasim ji teng le, kamitlhi nei chup ji chu. Pakai, um thim thei kei poi kati chu. Kam thim thei poi Pakai kati chu. He Pa, neipui dan hi aloupi tave. O Pa phatna vannoi miten, Pa, Rabbi, Jehovah, Yahweh tia ana hou. Aloupi dan, sunlai ni sanga vah he Pa chun. Eingailut jeh a kei dinga, kakhang alap chu, o, hallelujah. Noah phat laiya kana jao lou jeh in Pathen kathangvah e kati. Kakhang alap chu, kahina bang banga kamol jongle, kache jongle, kanei jongle, kavai jongle, he Pan aitah hi eidei chu la. Aitah hi eikou chu la, nakou chu la. Hichea chu hung kit a, tahsa, athi dingsa, o, amon dingsa, amangthai dingsa chu, ama kathina ding muna chu kathi kit a, chonse ho kithana muna kakithat na. Chonse ho kivuina ding muna ama gakivui kit na. Hiche sunga jong chu kichol kit louva, leinoi langa ama na tahsan louva na che masa ho, Pa phat laiya na doudal ho, Pa phatna na pam lou ho, Pathen umpoi ana tia, ana thi masa ho chu, khulam ho chu kakimupi kit chu la. Hallelujah. Tunia thokit ni teng le lhankhuh a umna cheh uva, amaho chu hung thou masa diu ahi ti chu la. Ipi dia chom chom a ikile doh doh Pathen thu jong na. Hung thou diu ahi ti chu, aga kimupi ta chu leinoiya ama chu. Ana tahsan lou ho chu, nana tahsan lou Pathen, tuna nathi nung jongle, kei kahe, nangailu uva, nana houpi pau chu ti chu kahetsah ta chu la. Hichea chu tahsan a, leikhu lam ho chu hung thoudoh diu. Lhankhuh a um ho chu hung thoudoh diu, khulmun a ho chu. I Pathen u hi neo gel thei poi kan kute. Ipi dinga chu nangin study nabol a, nadei dan dan a namsah got jeh ahipoi. Eipui dan le eivil dan seh seh jong ana ngaito tang, tuna isim seh seh chu. Avel in nasim in ana tao tang. Pathen nahoupi ti chu. Ana sim tang. Hiche Pathen van le lei neipa chu mihem a cha a hung ta chu. Lhingset a eihung huhdoh uva, khu lam ho jong akimupi ta. Hichea chu Pathen chu athi theilou ahijeh a, hung thoudoh kit a, vannoi a mite mu a, athoudoh chu akimusah kit ta chu la. Ahi hichea chu thoudoh ta jong atahsan lou a, athingkil maha katoh kha ta kon tahsan ponge ti um kit nalai. Henge na, ama tabang kidimset chu ta jong hi. Athingkil maha chu katoh kha ta kon tahsan ponge. Iti dan a thi a thou kit thei dam ata lungdong chu. Ahile thoudoh kit tan, Lhagao Theng in buh lhahpi tau chu, Pentecost nia, hallelujah. Hichea chu atahsan chate jouse Lhagao thilpeh chang tau chu la. Pao chom, pao chom a thou va, kiheto jou kei tau chu la. Hallelujah. Ata mi phabep in hiche nia pao chom a thou chu athou kit uva. Ahi hiche nikho chu tuna um kit talou chu, hiche nikho a pao chom Calvary basa ana um chu na, hetlou pao chu kiheto chu. Tuna pao chom thou ama, apao chu aledoh theilou le ajou hi chu. Akha lou pi chu ahivanga, nathou chu nahet ngai chu. Gamdang a kam lai a, Tamil lang ho, Madras lang ho khun, hiche pao hetlou ho ajah u chu. O, laba saraba dimbaraba khantaraba ti ve tau. Hethei uva. Hiche chu, taona namanpi pa, thilha nanoh pa chu, nang pao a, Jesu min in hiche thilha nati le, thilha ho nahetna, natahsan hat lou jeh a napao chu aguh mang thei chu. Hia chu hiche hetlou pao, very strong. Hiche chu ajah teng le, thilha ten apao ahet theilou, galjona nei chu. Ahivang chun napao thou chu naledoh thei ding ahi ti chu. Hethei uva. Eiho langa khat in kitho nang le, ai, alhim hoi tai tai jam kit diu ta chu. Hiche chu min ajah u chu, asong hon, Pathen lhacha hon. Hichea chu Satan ho ano uva, gam alah uva, lhagao mangmatna nei chu. Eiho hi vangpha behseh uva, Sunday nia hui ni kai uva, Saturday nia kai, Friday ni kai le, lhagao mi dan a chuti mu ta chu, kicheh lou ta chu. Gamdang a khuti lou pi a. Ka gal kun diu chu keiho Pathen lhacha phabep ka kiloi jiuva. Tujan le lai venga dinga ka tao uva. Lhagao mei a ka hal jiuva, Satan ho kha attack ka bol jiu le. Amun amun a Satan hi achom chom um chu. Mun khat na chu um dan chu khat chi khat um, mun khat na chi khat um, mun khat na chi khat um. Hita chu kikana kitao uva. Ni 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 thum jou le i kun le chilai khoa chu. Insung khat beh Pathen hou di kimu ji. Ga kigu ji chu, mi ga kigu ji chu. Thilha ho chu kihena jo phat le, hichea, thilha ho mite ho chu ka kigu ro ji chu. Eimi news, eimi ipi ti ho mo, thusei pa ho. Kei thusim jong an seina khun khat le ni hung jao ve ta. Mun khat hi ka kan u. Taona ka man u. Ajinga ka chiu le. Hiche lai venga nu chu, kho helou a, ana lum ta. Pathen akeng akhopi ka toh kha. Thisa hin ama hi tunin, na mel musan lang na o ja san. Na mel musan lang na o ja san ka tia. Hiche sese chu ka sia, agu a chu ICU le ja chu mi ICU room a chu kimo lut thei lou chu ICU na chu. Kan toh kha gangchal hon a, ka loinu toh kong lhai doh hon. Amani ipi an sei tam, tu sun chun mi oxygen kitoh ICU room a nop tah tah kho helou a lupsah. Ipi an sei tam, kei Jesu ka he tin o khat ahung gingin. Ka damsah ding nahi atin. Hiche bouseh chu ahung seiyin pasal khat ahin akang ngan changin akivonin Jesu ka he tin hung thamin. Hiche chu ata, akijih doh sah chu achanu hi. In ahung lhun phat na chu, miho koma Jesu nahet uvam ta doh le, doh le, doh le le, Meitei te khat hin kidoh kha. Meitei nu hin, kin ka ja khai ati. Me, Taiho group ma Mangboi Singsit official pa ho. Amanu ta khun kei hi kan, keini ka kivop jin Pathen na ka toh khom hon chu. Keini koma hung in tin. E kha, nangnin Jesu nahet hon am ata. Kihiri ta ka ti le. Mangboi nu toh sister Lalam atao phat le Jesu, Jesu ati ji hon e ga dong vin tan sol. I hung doh u ta chu, i hung doh chu ka kipa dan na chu ka he hon e ka. Ipi ti ham kati le, ama chun kei na Pathen kahi, Jesu kahi tin kakeng ahung thamin ache mang tai, ati. Cha chu keini jong kakigo lhon a kadanlut lhon ta chu. Jesu a chu kakigel kit lhon ta chu keini jong chu. Sari avah diu diu kakibat lhon a kalhai jal lhon. Kache u le lekha na kamu amanu chan natou. Cheva hi apa hi hung houlim intin. An hon ding anei lou chu. Apa hin, kei, keiho, ka in maipa hi hung lunghang ta. Tukum a insong nanei diu ahi. Jesu mina kasei ahi. Ti, hung lunghang lou chan khona, Jesu mina kasei ahi. Ti le, atahsan u chu, akum mama chu insong anei u chu. Ni a den anei lou le kha kama kichai u ta. Iti an nei am ti chu asot na sot ding ta chu. Hiche kum mama chu, hiche anu in hiche Pathen atahsan a, alailim ho sese kapo uva, twi lah a kapai mang jou jou uva chu, achapa chu officer hi pai pai. Hiche a eimi news ho na ngai leu chun hiche thusim hi sei ve tau. Gup vei a bill ahoi lou jeh a, gup vei kivei a fail. Asagi veina Delhi a, akivat ding lai ta la ngai life a taona kapan a an kangol uva anu toh, ama, avepa mama chun Delhi a ve. Hiche nia chu imacha mu talou. Ase khat na kipan chat a sepai chu. Lha li lha nga jou a chu loan ala la building khat railway station panga nei chat u. Tunai kei sanga lhagao atam mat ta chu. Amen. Anom anom ji chu Pathen ho. Ahi chu lai veng chu kakan u chu la taona. Hia chu Pathen lampi an hon ta chu la na le. Hitia chu lhagao kiman ji hi chu. Hai ho langa hi kare. Pon ve hoi pen khat kivea. Sunday ni le tin a kivon dam tia kiboi a. Lhagao hui a mum lom jong kihe lou. Pathen in ja nam ti le. Ipi la chu mi na rom a Pathen chu Pathen bou re ta. Tina kichai da ve. Khat jong hil thei jong lou, chate jong kihil thei lou. Ana khaini koini asa dan dan a, khaini ngol le lhagao alha nei kibang jeng. Kei vang khaini kangol tan te ka lhagao mit tah dan kithen the. Ahi cha chu kun nani asa ngai ta, thupi kei ngai ta. GMFD a kahung a pat a kuva kangol chu hallelujah atin lhim uvin. Akuva ngol jeh a lhim jong dimset nei. Lhimna ding lou pia, mi mo, mi chavai, mi ngol kaiya chu kana kineh doh. Kajachat tame tina sei doh hi. Pakai in nani asa ngai ta. Tuna lhagao chu chu poimo chu, amen. Pakai huhdoh nau hi neo lou e, kan kuten neo gel thei ei pui e. Vana ama chu eiho huh hi ngam na hung lhatdoh uva. Leinoiya lutna chu thikhol khula mo ga huhdoh a. Tuna khatcha dalham louna dinga ibon uva hung huhdoh chu, amen. Anom sese chi diu a da sese um dan di chu. Tua hethem lou ho khu kahil lhon bou chu noi langa. Ahi chang khu hahna sa ve na. Counseling a kitou le collection abol uva. Chijeh a kachate hung nom talou ti thop uvin. Achu collection choi teitei ngai lou pi a. Vaipi collection bol da tauvin e. Kachate kasol le. Tu di kanei hi atiuvin counseling a, akitha jo tapoi. Ama bou na kipa le min. Vaipu Thanglal in 10, 20 dalha uvin ati thu a. Sum kidong hilou pi chu me. Mi tampi nong seu ta chu kakoma. I kichan u chu chu ho pou chu, Pathen in lungthim u ve chu. Na choi a na lunghan u, na choi lou a lunghan u lin hetsah uvin e kati. Huhhingna i nei diuvin, i chate khu taona i manpi uva, i sol uva, huhhing a um diu chu Pathen in adei pen. I hung huhdoh nau thupi mong mong e. Hiche jeh a kei jong tuna kam thim thei lou, ngol kai lou pi chu me. Sum hol ji jong kahet chu. Natoh ji jong kahet chu, service jong kahet chu. Ipi dinga chu, chu ngol banga kabol thei talou ham itile, kapan eingailutna eilhatdohna thupi behseh. Atepi dimlou pi chu me. Atepi dimlou pi chu. Akhelpi ding jong khat cha cha umpoi e. Tuna atamjo hi, an ngol inge ta kicha Pathen nungjui ngamlou dimset. Kivaicha khan tata ajui ngamlou dimset. Ka service tan in tata ajui ngamlou dimset. Ka loi kipe dan tata kicha Pathen natoh ding tah ajui ngamlou. Kei vang khatcha kakicha poi kati. Ka ngol ngol jing. Hallelujah, Pathen kathangvah. I hinna pumpi chu ipi toh teng le Pathen in ahetna chu. Ahetna chu me. Nikhat cha an chang sel khat hol ding kakigo khai. Tungkah jong kalupna muna hatcha kinot man lou. Kitho ro lou lai kalupna lai in on vai hung tho ro. Chomkhat kimuto te tiu. Oh, kadei toka kicheng ham kicheng lou ham jong helou. Chuti tou dan. Kalunghang a kahung kitho ro masanga chu toka kakicheng. I vet ge gu kit. Aha ji dan. Ha ka kinon nga kati le, hung ngai ta di ne chomkhat ati kiva ha chai not sa kit lou. I jing tu khau na na ka kichai ka kitol da na na ka kisil tha na na. Phat um lou chu. Pathen ka thangvah dan. Iti ka chu bu le me ka kihol doh. I neh le neh ti neh da tang jingkah bu ka neh lou lai. Ka kipeng peng nilhah he doh kit di ta. Khavin jing, khavin nilhah ka neh a jan ni jingkah le jan lhah kine kit ta lou. Tu chana kine lou lai. Ka kan gel doh kit ni. Khat beng ORS bom khat beng nan choi jong le i lungdam dom na ta. I dem dem uvin tin ma cha cha le i choipi mong mong lou. Pathen phatna kati chu. A thupi hilou pi an neh tui dona, kila kithi lou pi chu me. Lhagao khat chu i boipi phot phot le, hepa na bona het. Pathen a phat dan. Ka chate jong iti ka meo be a bu be ham jong ka het ji lou. Jan ni ka che le, kok talang koma khun pangal nupi hon mi ana jo uvin. An kamlom hiti tia kanu chu 20 ni. I hol a ngai ti chu kha kha khu 30 thum. Cho ta kan cho le pangal nupi ho chun. A kihou chu ka ja cha ke chu. Ka chapa to ka cho hana. Gari sunga ka mounu le evangelist pum. Minin sei phat phat la mani khu yang si ji hon chu. A chi pangal nupi ho chun a si nupi du. Ma bu ma sak ta. I ngan ngan ba le ni, kitiu chu na i ngan ngan ba ti chu, ipi ham, amo mi to, ama chinu chu ka mu kha he, ma khut ma khong tu jing ba tai, ngan iti sei dam. A vai tiu chu. Kei jong chu ti pha ba chu ka ol cha ka lhan le lian te ka kiso le le, Jesu min je ka ta ka lungthim a chu ka tao le le hi chu. Gari kong lut phat un evangelist pu koma na ja lou he, hin ma kin hin ne. Na hoi e ti ve kati le, ei, damsel in e. Ama le ka mounu toh khun ka va jiu ja, min kei na hoi ti pha le yang si ji hon chu. Hello, Pathen loupina pa chu, tungan mi chom toh, tungan ni a si nupi ti khat, ipi ham a chu, i ka sei them lou chu, a chom be e tiu chu. A chu kei chu ka tao masat ji chu ka chi sina hona. Hichu ho jong na hilou lou khat ta ta ho. Na sel jong di ta tan te ve nang a tiam khat na ho ka pan gina. Hai lang lang chu kan lha kit chu. Mi a kan chon. Khuti lou le tun ka chu ka chaten mi a ngol diu ta. Mi a hun de nei lou pha ba jan lha a sa na kicho. Mi a hun di ka nei hi ve ta pan sa na cho pi. Mi a hun di ka nei lou se le sa mi au cho. Ka gan thei dan. Hata bi chu tuan na ta bang. A 100% chu Pakai am ting la man cho cho hian na cho. Nute jar kipa thusei na hung tam. Pakai in ka phattheina nan sunga lut de ti chu la, hallelujah. Pungkah ni na me jo pon nan khu khuma na jo jo tho tho chu la. Jingkah pana na to hon jo jo ngap lou va. Ni khat niang ka chi le a tahsan ho khat mi ana jo. Taona ka hung le, ta he ka na hon pan be me heu lama ta bona kan cho chai ke. Kio ringa hun khat ham khat bou chu me. A koma ho chan ti a ta hung be ma ma kichai a. He lam kia ja hung cha tang oi pi cha ma si si chu na cho am ta. Kikhoma nong ji na ma kati la. A me kijui ti kihung doh man da ma ta. Nong pha le na cho pi nang. Khat nua kan cho chai ke. Nu ka kipa bi se an hon ka dal dai tai ta an hon a chi. Pa a thu chu kati chu yang sit mani lou um chu. Pathen a dinga i chan ting kimu tei tei chu. Hallelujah. Nupi khat le papi khat hung lhun ti la. Hop 10, 60 i hung pi hon ka hai min lou lai. Galjam chu. Heu lam tao nei man pin lang. Hilai taona muna hi Pathen jal a pang kai ven Pathen ka lampi gon pi ni ta taona ka man u chu. Kidang ta gancha a vah hona ni khat na chu 8000 ni hung piu chu. 60 chu 8000 na hung kikhel. Thupi behseh ka chate koma ka phona me ka chopi uva. Hichin na nu vin a heta ka chate sa ka neh sah chu. Kidang tah a Pathen in phatthei aboh ti ahi. I het thei uva Pathen chu chu bou chu. Pungkah ni dukan nan kha chu mang hi ve ta chu. A choh di jan u chu choh tho tho diu chu. Hichi tabang a chu in la natong lou lou a kon louvin koite khudan lan tong nu lhum lhum u te ti na hilou pi chu. Ni la chang i hol u ngai chu. Ahivang a ana ve tang ana patep tang Pathen phatthei bohna na chan di chu. Keiho jong ka chan u chu la, hilai kipeng ni ni thum kitao, ni thum kitao, khovei thoa pat a, jan jan lang pung 1 baro, pung 2 lang chan a damlou hung kipu ding. Kichu chu kiboipi khovah, i lup got le khovah le, ahung vah le mi ahung le kit ni lhum chu. Ahivanga Pathen in anei ngolsah lou piu, hallelujah. Nangho jouse lungthim a thu ahin sei a, nei ngailut u hila. Kahin het u chu. Nangho jouse ngailutna jal a, tuni chan a lhasam lou a ka um jeh jong Pathen ka thangvah e. Hia chu i pau hi athupin aloupin, nute hon, vana um hepa chu, leiya hunga chapa hung ahi. Chapa hung Pathen chu, thikhol khulam ho aga mu nom jeh a, atahsa 100% chu thi ahi. Lhagao a hing ahi. Hiche chun lhagao a thi thei lou Pathen chun, lhagao theng ahin buh lha, tuna a-o a lhagao a i hung vil u ahi. Amen. Lungdong pou te, tija pou te, i Pathen u thilbol thei dan chu chu ahi. Pathen thangvah in um hen lang, Pathen loupina chang hen lang. Tampi sei nom le phat in adai talou jin chan chu hin ngang kating. Seikhel seivam le kingaidam u ti seikhou Pathen phattheiboh hen lang. Taona point kapeh nom adang kadei poi. I nam pumpiu lungna chima Pathen i houva, Pathen i kounau i het uva, huhhing a um teitei uva, akidalha beihel a, i nam pumpiuva Pathen kom i lhun theina dingin tao u te. Damlou genthei thilha sanga ahen o ho, Jesu mina damna neina dingin tao u te. I nam lamkai ho, i nam sepai ho, civil hile, nam sepai ho hile, abona atong atham jousen, Pathen loupina Pathen o aja uva. Jat dangte, midang ten Pathen loupina amuna le huhhing achannau ihina ding jong tao u te. Tulai hi adang dang, tilang pao dang dang, Kom, Maring, Naga, tampi taona mun hin ahung jing uvin. Thil henom a hung jong aum uvin, nikhat ni chun front line langa hon, mi khat na 300 thum eilah piuvin, gari jong aikhat uvin, hiche hi keiho niseh a kahung nom u hin keiho dingin ahah jep e, nei seipeh uvin atin. Pathen in phat pha eipeh le, hiche jong chu hung bei ding ahi. Tahsan tah in hung popo le, Pathen in natong nante kati nei le, hiche pa ngal te jong chu adam tan kipa thu ahin sei uvin. Jesu mina kataosah. Naga te jong chu Jesu mina kataosah uvin. Kom te jong chu Jesu mina kataosah uvin. Aimol te jong chu Jesu mina kataosah uvin. Amen. Pathen in achate eijah jing theina ding jong tao u te. Imun ijang ho, hilai mun a um ho ding tao u tin, hiche chu adin nampi mei mit lou ahi tiuva. Veuvin nikho phat che dan ho, Pakai thutep khat chacha hung thon lou de. Tuna isei doh lou vang uvin ihe tauve na. Aban hung lhung cheh cheh nalai de. Hiche ho jouse ding chun taona ana nei u tin. Achaina hi ta. Ine, achaina, keiman hin ning katin tunia iphat u chaina jong hitante. I nam pumpi uvin tao tao te. Hallelujah. Jesu, namin kathangvah. Oh, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Opa, namin kathangvah e. Keiho nam mite nangailutna le nahung pui dan mong mong aloupi e. Vana naum den le chun tuna iti kasan ta diu ham Pa. Noah te nana mangcha in, thupina nanei in. Mite nasan talou jeh in nana sumang ta, mi get bou nahing doh tan. Amaho jong thikhol khul a naka kimupi kit in. Lhagao vin neihung vil uvin, Pentecost ni lhagao nahin bung lhan kachang tauvin. Hiche jong chu tunin katahsan kit tapouvin. Eipui a nahung diu jong katahsan kit talou diu ahin. Atahsan ho kavangpha uve Pa. Hallelujah. Oh, Jesu nang kathangvah. Oh, Jesu nang kathangvah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus. nangma kabel jing uva. Namaicham mei kati khom jing thei jeh uvin kakipah uve. Nalunglhaina pen le nakipana pen ahi Pa. Ahung joulou ho jong phatthei boh in lang. Ahethem lou ho jong phatthei boh in lang. Tunin nangin nadei chu kanam pumpi uvin nangma kahoh uva. Kanam pumpi uvin nangma kamu diu hi nangman nadei ahi Pa. Tunia nangma doudal ho le, nangma muchen lou ho le Pakai. Tahsa le lhagao thu hala nangma ho ho jeh a kavaigei diu jongle kanam u nangman neisuhtohpeh loi loi uvin Pa. Hilai mun in lhagao mei tih uvin nati ahi Pa. Tunin tampi tahsan in apul uve. Nungah ve atamin, gollhang ve atamin, sum le pai ve atamin, mihing mai ve atam jeh in alhugam tauve. Hiche ho jong aumna mun cheh a na-o najahsah dingin kataopeh uve Pa. Nana kitohna mun hin tatna hin suboi a, Satan in panla a na tampi atohna te, tuni chan galjona neipeh jeh uvin nang kathangvah uve. Lai suboi thei, musit thei, suse thei ho, Satan natohna ho Jesu minin kano kit uve. Tuna tahsan a nang kabelkhom nau loupina hung chang jingin lang. Kicheh tah a nangma muchena, nangma tahsan a mihing mai ve louva, tahsa lunggel ngaitona kang louva hung ho jouse, nangin namusoh kei phatthei boh in lang, lhagao le tahsa namalsom a nasuhhat jing dingin kataopeh uve. Tahsa lunggel a lai mun hin bel a tuna kipal a lungboi a, ahiloule nohphah a, atahsa lunggel a lhagao thu a kisel a, tahsa lunggel ngaitona nei a hung ho jong na-o najahsah dingin kataopeh uve. Kanam u damna dingin kabonchauva neidamsah uva neisuhhat diuvin, panpi ngaiyin thangvah in kipa thuseiyin, Nazareth Jesu minin kahung tauve. Amen. Pathen phattheina boh tauhen o. Amit bia pon. Idin u che jing lai u hijongle, Evangelist nu, kipa uve, san khut ana beng ute. Seima bang uvin. Taona hall in isahna diu envelope kihom ho, ala thei thei in ana lau tin. Apang nom nom ana lau tin. Ipan theina kham kham.